こちらの動画では、教節字母音についてやっていきたいと思います。今回は、教節字母音の無と in の間に、自動詞が入るパターンをやっていきたいと思います。これで、〜に、〜へなど、前置詞の意味も含めた言葉になるんですね。ちょっとわかりにくいと思いますので、例を使って説明していきます。まず、これらの単語を見てみてください。マスク、入る。ラタン、来る。ハディール、出席する。ティンガール、住む。ティドゥール、寝る。ドゥドゥック、座る。イクト、参加する、ついていく。これらはそれぞれ、ムマスキになると、〜に入るという意味になるんですね。で、ムンダタンギ、〜へ来る。ムンハディリ、〜に出席する。ムニンガリ、〜に住む。ムニドゥリ、〜で寝る。ムンドゥドゥキ、〜に座る。ムンギクティ、〜に参加する、〜についていく。といった意味なんです。つまりですね、先ほどの単純動詞に前置詞を加えた形と同じになるんですね。次のものを見てみてください。マスクク、ムマスキ、〜に入る。マスククとムマスキは同じ意味になります。ダタンク、ムンダタンギ、〜へ来る。ハディールディ、ムンハディリ、〜に出席する。ティンガールディ、ムニンガリ、〜に住む。ティドゥールディ、ムニドゥリ、〜で寝る。ドゥドゥクディ、ムンドゥドゥキ、〜に座る。イクトク、ムンギクティ、〜に参加する、〜についていく。これらは同じ意味になるんですね。つまり、ムイは、この赤で括弧した、前置詞も含んだ意味になるということなんです。ではちょっと例文で確認してみましょう。プンチュリイトゥ、ムマスキ、カマルサヤ、タリマラン。プンチュリイトゥ、ムマスキ、カマルサヤ、タリマラン。これで、その泥棒は昨夜私の部屋に入りました。に入るというのが、ムマスキということですね。ですので、こういった文章でも OK なわけです。プンチュリイトゥ、マスクク、カマルサヤ、タリマラン。マスククとムマスキはおなじみなので、こういった文章に変えることもできます。では続いて、アンダティダボレムンドゥドキクロシサヤ。アンダティダボレムンドゥドキクロシサヤ。これで、あなたは私の椅子に座ってはいけません。何々に座る、ムンドゥドキですね。これは次の文章に言い換えれます。アンダティダボレドゥドクディクロシサヤ。ドゥドクディですね。これがムンドゥドキと同じ意味になります。では続いて、サヤアカンムンハディリペスタプルニカハントマンディチャカルタ。サヤアカンムンハディリペスタプルニカハントマンディジャカルタ。これで、私はジャカルタで友達の結婚パーティーに出席する予定です。何々に出席するムンハディリ、これはサヤアカンハディルディペスタプルニカハントマンディジャカルタと同じ意味になります。ハディルディはムンハディリと同じ意味になります。そして続いて、感情を表す自動詞も同じ感じなんですね。例えば、マラ、怒る、チンタ、愛する。で、これは形容詞なんですけども、スカ、好き。これらもムーイがつくことができます。つけると、ムマラヒ、何々を怒る。ムンチンタイ、何々を愛する。ムニュカイ、何々を好む。という意味になるんですね。何々をといった部分が含まれます。つまりですね、マラ、クパダ、マラ、パダ。これは、ムマラヒ、ムマラヒで表すことができて、何々起こるという意味になります。マラークパダ、ムマラヒ、両方おなじみです。チンタクパダ、チンタパダ。これもムンチンタイで何々を愛するという意味になるんですね。マラークパダ、チンタクパダ。この形容詞の部分がムイに含まれて、ムマラヒ、何々を起こる、ムンチンタイ、何々を愛するという意味になります。ではちょっと例文で確認してみましょう。サヤムマラヒアナクサヤカルナティダプルギクスコラ。サヤムマラヒアナクサヤカルナティダプルギクスコラ。これで、私は学校に行かないので、私の子供を怒ります。何々を怒るというのがムマラヒということですね。つまり、サヤマラクパダアナクサヤカルナティダプルギクスコラと同じ意味になります。マラクパダ、何々を怒るとムマラヒは同じ意味になるんですね。続き、サヤティラブギトゥムニュカイラグラグインドネシア。サヤティラブギトゥムニュカイラグラグインドネシア。
これは私はそれほどインドネシアの歌を好みません、何々を好むが無入会です。ですのでサヤティダブギトゥスカカダラグラグインドネシア、私はそれほどインドネシアの歌を好きではありませんという文章に変えることもできます。まあ、好きというのは形容詞なのでムマラヒーとはちょっと違った感じになるんですけども、こういう文章に変えることもできます。で、ブル動詞も同じ感じです。 Menurut Anda, apa metode terbaik untuk belajar bahasa Indonesia? Belajar dengan buku, sekolah, atau kelompok belajar? Walau sudah belajar 1 tahun, Api hanya tahu sedikit kata-kata dan tata bahasa tanpa bisa berkomunikasi dengan penutur asli. Kasus seperti ini sudah banyak terjadi. Padahal sudah mengeluarkan biaya yang besar, tapi hasil yang didapatkan hanya segitu. Sebanyak apapun uang dan waktu yang dikeluarkan tidak akan cukup. Dan banyak yang menggunakan buku pelajaran yang tidak diperbaharui, sehingga ketika praktek secara langsung, mereka hanya berputar-putar di situ saja. Ayo kita berhenti belajar dengan cara yang tidak efektif. Kita menciptakan tempat di mana kamu bisa belajar dengan menghemat waktu, biaya, dan energi. Inilah Kick Japanisia. Bagaimana caranya agar pemula bisa belajar secara efektif dan dapat menguasai bahasa Indonesia level C dalam waktu singkat? Kita menjelaskan tata bahasa dan ekspresi-ekspresi bahasa Indonesia secara singkat dan sederhana. Penting juga untuk mempelajari agama, adat istiadat, serta bagaimana suasana di Indonesia. Jadi jangan khawatir, di video percakapan, kita tidak hanya mempelajari contoh-contoh kejadian yang ada dan bahasa yang memang digunakan di Indonesia, tapi juga soal agama dan budayanya. Anda bisa belajar dengan menyesuaikan jadwal Anda, saat waktu senggang, di sela-sela pekerjaan, bahkan saat santai di kafe. Pelajaran les yang disampaikan juga bisa dilihat kapan saja dan sampai kapanpun juga. Dan tingkat kesulitan pelajarannya juga meningkat, sehingga Anda bisa belajar selangkah demi selangkah. Lebih dari 200 orang sudah bergabung dengan kami, sebuah wahana di mana pelajar bahasa Indonesia dari level pemula bisa merasakan pengalaman belajar dengan cara yang paling efektif dan sempurnakan kehidupan Indonesianya.